empêcher. Silence, charogne. Alors nous y voilà, amis des loups. Deux Danois qui s'affrontent pour un fils de chienne de Saxon. Si tu veux ce pourceau, tu devras venir le chercher. Ce pays depuis deux étés. Tant que la plaisir retient ma lame. Pas avant d'avoir plié tout ce qu'il y a sur ce rival. Laisse ton pli aura son poids. Et ça ne sera jamais toi. Et alors quoi? C'est qu'à ce qu'il court en cage, tu dois être aveugle pour le souvenir. C'est fini pour toi, Rouen. Tu n'as pas encore gagné, Oswald. Les sagas se moqueront de ce jour. Sur eux, amis des loups. Les asservir, pas les traiter en égaux. Nous valons mieux qu'eux, tous autant qu'ils sont. Ne me traîne pas dans cette fosse à purin, où tu te vautres. Mais le feu peut... Une Danoise, va-t-elle un Saxon? Mais surtout de celui-là. Il possède en abondance ce dont il manque. Il est digne de régner, de diriger. Toi. Merci. Tu te commets avec ces bons à rien, ces verras, et en échange de quoi? D'un lopin de terre et d'une promesse de paix? Ivor, non! Il doit être jugé devant Dieu, une assemblée légitime. Mon règne ne commencera pas en versant plus de sang que nécessaire. Un autre affront flagrant. Pour les méfaits qu'il a commis, cet homme doit mourir. Les anciennes lois sont claires. Ce sont les terres d'Oswald, où il doit régner comme il l'entend. Eivor s'incline devant les rois. Défier un roi, c'est l'humilier. S'il perd son honneur, l'Est Anglie ne pourra guérir. Et ton honneur, Ivor, jusqu'où consens-tu à le sacrifier? Il mérite la mort, Oswald. Telles sont nos règles. Ivor, je t'en prie! Ah !
La loi du Talion n'apporte rien de bon dans le cœur des hommes, Eivor. Rien du tout. Ces guerriers angéliques rassembleraient les meilleurs...